Bograchor Agulio Rod Jatra Terno Kitingai Puitu Kleinero Kutumlai Meni Nukjaka Kotor Rod by Baksha Taklai Hinke Busha Rod Shotonma Nuknai Rokni Kano Shoton Kabelai Kedo Tongkotharni Bahai Rechapmong by Terhai Tongkor Unka Amchai Grangai Rod Jatra Rugai Bograchor Agulio Terhai Tongkor Unka Laibuma Gadalja Kotor Rod by Baksha Busha Rod no Showi teibo kahtungmung nukjaka Fungni Shibino Jotono Rod Sholaika Cherai roktai sikla sikli rok bwsa rok chotonoi tongthoklaikha belaikeno puitu khlainai rokni Joy Jagannath ni khorang tisama diai mate shongkhoni khorang babai brino pirjaka Kotor rod bai baksa bwsa rok chotonma belai khano shotonka rod jatra ni kitingai mongsasuk patimung ungyatei krakhe naicomoi toni jaka rod shonai rokni kokno wansugui tuirok bo bagi thani jaka luwajinai rokni wansukma cherai rokni bisingo tongkothartei hukumuni laibumanotei muchungma bangrinani bagai bwsa rod shotonani bagai luwaji jaka hine Terhai tongkhorok kejang khe rod shoton jaka Bureau Report News Now